Wak masak lo liak. Nah, dek ayam-ayam di rumah itu mengabdi banyak kan. Jadinyo batalua banyak. Jadi wak olah se lah kan, bianyo ndak tabuang. Ha, ko karambianyo wak gonseng, beko untuak wak buek, apo namonyo tu, ambu-ambu. Ha, ko wak masak seperti gulai biaso dengan bumbu-bumbu yang biaso lah, samo kan. Bawang merah, bawang putiah, supadeh, langkueh, kunyik. Ha, daun-daunnyo, sarai, daun limau, daun salam. Ha, kalau untuk daun kunyiknyo, untuk kali ko buek agak berbeda. Awak iris-iris lo dulu kan. Ha, ko nyo wak agiah ambu-ambu tadi, dek maleh manggiliangnyo, wak blender jo, jadi batambahan minyak saketek, jadinyo agak encer tu kan. Ha, ko nyo yang alah agak mangental, jan lupo agiah garam, agiah kaldu. Ha, dek nyo talua, wak agiah kaldu ayam kan. Ha, ko taluanyo yang alah wak abuih, habis tu wak bukak, dan wak catuak-catuak kapalonyo kan. Ha, ko nyo lah mulai agak kental, wak masuakan talua bulek tadi. Jadi ko buek randang talua simple. Jadi ko bukan yang mode karupuak tu. Ha, taragaknyo memang yang bulek-bulek model ko, ha, tapi randang gitu. Ha, iyolah wak masak kan. Wak masuakan taluanyo. Jadi ko memang talua dari ayam. Ayam wak surang gitu. Talua ayam kampuang gitu, ha. Wak masak lah seperti biaso, seperti wak masak randang kan. Ha, beko lah agak lebih kentalnyo lai, agak kalio basah gitu, wak masuakan daun kunyik. Ha, daun kunyik yang alah wak iris-iris tadi lah, tingga nunggunyo agak kariang saketek. Kalau nio model ko se lah, lah mantap tu mah, ha, lah lamak gitu, ha. Tingga wak tunggu bumbu-bumbu tu meresap ke dalam si talua. Itulah gunonyo tadi wak catuak-catuak kapalo si talua tu kan. Bia masuak bumbu-bumbu tu ke dalamnyo. Ha, ko nyo yang alah agak kariang lah siap. Tingga wak sajikan jo nasi angek.